Hey guys! Hi God! Actually, nag-appeal ko atong challenge sa Facebook ba nga if I reach or pag makakuha akong 500 comments kanang mukanta ko. Karon kay inyo mang giminuangan og kuan comment gipaspasan man ninyo so naabot jud siya og 500 ka comments so mukanta ko. Mukanta ko karon. Original composition ni siya. Actually mao ni siya nga akong mga pag-ampo. Mao ni ako mga pag-ampo nga akong kantahon karon. Pag-ampo nako sa Ginoo. Original kay ni siya ha. Ako'y nag-compose. Charot. Wow! Salamat o Ginoo sa imong grasya. Ayaw, nak! Ako na tunid. Ana ba, ana ra? Take two. Dito. Ayaw, excuse me. Salamat o Ginoo sa imong grasya. Salamat o Ginoo sa imong gugma. Salamat o Ginoo sa imong kaluoy. Salamat o Ginoo sa imong kaayo. Sa imong pagatiman kanamo sa panahon sa among kawadon. Sa panahon kami mahuyang ug sa panahon sa among paghisugamo. Ikaw nagauban kanamo. Ikaw nagatiman kanamo. Ikaw maoy among dalangpanan. Ikaw ang tinubdan sa tanan. Salamat o Ginoo sa imong grasya. Salamat o Ginoo sa imong gugma. Salamat o Ginoo sa imong kaluoy. Salamat o Ginoo sa imong kaayo. Okay? Peace. Thank you, Lord.